Ngapa lu, Man? Pusing amat. Ini gimana setoran kita hari ini? Buset, makanya ini udah menyepi, mana mau lebaran. Buset, makin hari makin sepi Sialan. Aja ya. Mau gimana, Le? Kancah premanisme kita di Gondrong ini masa semakin berkurang? Makin berkurang ini. Mana gua mau lebaran, mau beli baju Spiderman. Sama Sakit gua banget. juga. Kan pantes banget gua beli baju Spiderman buat keliling. Gue belum beli sendal baim lagi. Sialan banget. Lebaran. Makanya, Man, kita jangan di kampung mulu, di kompleks sekali-sekali. Boleh dah, saran lu dah. Ntar gue pakai itu. Di kampung mana ada duit, Man. Makanya. Orang susah semua. Kan kita palakin warung-warung noh. Warung apaan? Warung mana kek, udah set, kita jagain mulu dia. Udah kayak rumah kita sendiri. Iya lu jagain doang warung, dapat duitnya kagak. Makanya kita palakin Lu tuh mantu benye. orang. Set, mau dikira gua anjing peliharaan apa? Udah kita Lu bukan anjing. Apaan? Beruang. Hai, hi, hi, Sialan hi, lu. kayak Bernard bego lu. Suwe lu, Man. Jadi gimana nilai kita? Kita harus memutar siklus kehidupan kita. Masa kita mau begini-begini aja? Ya enggak? Seperti yang dikatakan Bang Maman, tukang PS2 Flamboyan. Hiduplah seperti kamu, besok udah kagak ada. Jadi kita harus senang-senang dulu, Le. Begitu kalau kata dia mah. Jadi kita harus bersenang-senang, mencari kesenangan, mencari kepuasan, Le. Begitu kalau kata dia mah. Senang-senang dari mana, Man? Duitnya kagak semenggah. Iya juga ya. Yaudah ayo, Le, kita mulai bergerak untuk meramaikan kancah premanisme di kampung ini. Masih kita mau begini-begini aja. Nah, ayo kita berangkat. Kalau mandang emang itu orang, kita bikin pempek. Isman kita orak-orak, lubang Iya. timol, lubang donat dibedakin, orak-orak. Kagak mandang sekali kita siapa ya. Makanya. Sialan banget. An, Ah, lu marah sama gua? Agak Main layangan yuk. Panas. Ya, main apaan lagi ya? Main ayam-ayaman. Tidak yuk. Yaudah yuk. Tidur dulu, tidur. Iya. Tidur dulu di sini. Minum, ayo mulai. Mampus. 1, 2, 3, 4, 5. Dah menang lu gua. Kalah kan lu? Iya. Main lagi nggak? Agak. Main lagi kagak? An, udahan ya capek. Ya udah. Aduh, mana bulan-bulan ini sepi banget lagi nih warung. Apalagi minggu kemarin. Duh, ya Allah, gini-gini mah lama-lama bisa gulung tikar nih warung gua. Kasian banget nih warung. Kan recian doang, mau kerokan emang gua. Lumayan itu buat beli teh sisri sama gorengan 3 Segar mah. juga sih buat buka. Le, itu warung gimana, Le? Pembayarannya dia? Pembayarannya jelek, kadang kagak ngasih. Mama minta jagain mulu. Buset. Iya. Bulan ini belum pernah ngasih dia bulan ini. Lu gua denger-denger, kagak denger lu. Gua denger-denger lu jarang bayar setoran ya, Le. Buset, jarang. Buset. Wah, terbalik ini Udah warung jagain ini. doang lu tempat lu biar aman. Sial banget lu. Sering bang gua bayar setoran. Emang iya, Le? Apaan? Lu yang bener Ngasih infonya 2.000, kadang 1.000, kadang kagak. Buset. Sialnya. Maaf bang, gua lagi sekarang mah kagak ada duit ini, warung sepi Banyak banget. alasan lu. Kayak gini sekarang. Lu bacot aja lu lagi. Ini bang, kasih gua waktu dulu dah seminggu. Buset, kagak ada waktu-waktuan. Yang ada aja sini lu kasih gua. Yang ada berapa sini? Buset, gua Kagak capek banget mandang lu. lu. Mandang orang memandang. Ada 2.000 doang nih keuntungan sehari bang. Buset. 2.000. Emang kita pengamen. Iyalah. Emang mau beli ciki jeki? Ya udah deh, kagak apa-apa. Udah nggak apa-apa. Iya. Buat Simpen. beli gorengan nambah. Awas lu besok-besok lu ngasih begini lagi lu. Gua acak-acak warung lu. Acak-acak warung. Ayo. Sialan lu, kembalian permen. Ya Allah, mana warung sepi banget ini. Tutup aja dah ini mah besok. Unat Anan, Unat Anan, Unat Anan, Unat. Waduh, Unat lagi. Mana una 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 onot. Duit aman itu. Aman, Man. Oke, tenang sama gua mah. Gua gembok. No. Bocah cuklis sono. Kita palakin yuk. Iya. Dan danana kayak MC dangdut. Kayak Kocak tempe banget. mendoan lemes betul ya. Lemes no. Enaknya kita apa nih? Kita jejak lehernya. Kita iles-iles. Aduh, gua kagak tega sih ngeliatnya. Agak tega ya. Muka kayak gua no, liat pa no. Kumisnya aja kayak lele Dumbo. No ya ya. Ayo, Bocah kayak gua no, gemes banget gua. Anu, mana uang nih nang. Woi, kacamata ular. Ada apa nih, Mang? Lu una duit nggak? Nggak punya. Nah, nomonan meni nu. Lah, Kenapa ngikutin dia? Kenapa kita kayak begini sih? Lu sih. Ampun, Mang. Woi, lu punya duit kagak Punya lu? duit gak lu? Ampun. Nggak punya. Ampun, ampun, ampun. Di sini bagi gua. Ah, cuplis banget. Cuplis banget lu, dandanan kayak MC Punya kagak lu, dangdut bro? Serius apa? Nggak punya, Mang. Gua injek-injek lu di Nggak sini. punya, ampun apa, Pak? Ayo cepetan lu, ada kagak lu? Nggak punya. Tolong. Lah, Tolong. lah, dia teriak-teriak lagi lu. Tolong. Lah. Kan lu ya, ada minta orang minta bantuan. Di mana? Di Jakarta. Ayo di jalan, Ayo. jalan, jalan, jalan. Cari tak kenal. Jangan berantem. Anak kecil mah udah diem-diem aja, tahu tenang aja. Pakai ngikutin urusan orang gede lagi. Eh. Man, jangan manggil anak kecil. Nempel aja di jempol. Weh, ini tolongin gua. Oh iya siap. Gua ada geruduk ini mah. Aduh, Sialan ini bocah. Baca tuh bang. Baca tuh bang. Waduh, Aduh, bocah tenaganya gede banget. Habis makan apa nih tuh bocah? Segede mana puso mental sama dia. Set. Lu apa nih tuh? Ketonjok. Buset, mantap juga lu. Ayo sih lah, lawan gua. Wah. Aduh bocah, makan apa itu ya? Kuat banget tenaganya. Rasain kamu. Wah, kamu hebat anaknya. Iya. Lima anaknya. Iya. Paman, yang manggil anak kecil. Terus manggilnya apa? Panggil aku Aan. Woi, kelihatan taruh maaf dong. Kun, Agil, Aan. Begitu ya. Kayak gua hancur dah. Kayak gigob.